O usiku wa leo, ridjiruhusu, ritsengelee wandru wa siasa, rihundre ubeiti ya ulaikiwa ni mudiri jimla wahe utadjiri wahe ntsi yahatru na bwana Swalahuddin Said Ahmed Cheikh. Ye maoni yahaho hindri, o usiku wa djana, emhuu e daula Azali Assoumani hatowa discours aux Nations Unies. Ridja riwono wo mtsana e discours imodifiewa. Ewe upvenuzi wa matso yaho nguono namnadje? Apvo, marahaba, ngamshukuriyo wewe unuriziso masuala, ngamshukuriyo wala warishiyao. Ngamambo ka inna lillahi, eka pvanu si wa Komori karitsuhandza entsi inu ye uhendiwa. Amdjelezo. Amdjelezo hauka eka discours yahe raisi wa daula. Naam. Yeshiliwa aux Nations Unies. Naam. Yapvehwa harumwa emakatiba yontsi pia no mahala yontsi pia. Naam. Idja ibadiliwa, yebadili ndo wo Mkomori. Le mana namba inna lillahi. Nambe ukaya, harumwa suala iyo, wakana bara, enyi wa Komori, mwashiyo harumwa Komori, naam, mdo pvondze, ramwandza rakamdjandza, Azali Assoumani nge raisi. Hendo Marekani, haresevewa. Hende hafanya discours, ngodjo nuso kaibadiliwa. Eye badili ndo, eye badili Mkomori, ebe Mkomori ya badiliwa, ngwandzo reuhe rende harumwa émergence, yapvo Mngu narihifadhwi, na wala wa Komori wandzo wabadili, zila wadjuwao, no wandzo waonese wa Komori ka kwatsuzidjuwa, Mngu nawahifadhwi. Nori rende sensi. Bwana mudiri jimla, yanu heli wonao, kutsona ka amanga wa Komori wandzo watre balbala hamwe ntsi. Mana yu hatwari halisi ka mhuu wa daula hatowa discours, idja ishanjewa, harumwa ze réseaux sociaux, yende ilo à la une, e discours yo. Kutsona ka ngapvo wandru wandzo watre harumwa balbala, harumwa ntsi. Apvo ila suala, ila jawabu nidjibu. Naam. Hurudi ngonu zisoka ndo pvili. Naam. Ntsina hamba uka ngapvo Mkomori wandzo atriye balbala. Naam. Ngapvo Mkomori ulo na roho mbi, wandzo yaminye la date la kaza 2030, naam, entsi ni dju. Naam. Ntsina udjo hamba mdjumwa. Omwezi udjao, Komori, riwono ze jitihadi za emhuu we daula, halahikiwa ni ma président wendji ho New York, havumbua inu conférence ya bailleurs de fonds, idjo ka permettre ntsi idécoller. Bwana mudiri jimla, heli wonao ngwambuka ngarudjo ka tayari hamwe date iyo. Uka tayari, utayarifu Azali hauonesa apvo ya arenga ezi. Naam. Hamba uka efu ntsi inu, hakaza date. Naam. 2030 rewe. Riwaswili. Apvo e 2030 rakaza, naam, wetsi Azali tsi ndo yakaza. Naam. Wende mdzima raisi wa daula yadjiruhusu yakaza date. Parce que pvanu itsoka ulazimu si wa Komori pia rido kaza date. Epvo radjuka waswili ndahupvi, e arido nam. Donc, apvo enga si tayari, ala kulli hali. Azali hadja pvanu, arenge ezi. Aparo wa Ngazidja, wa Mwali, no Ndzuwani. Eza rihundra ndini, ngamzidjuwao, nukadwa pvili unuzisa we suala iyo. Ridja si wa Komori rambe uka utsaha riwaswili reuhe pvafanyiha assises, utsaha riwaswili reuhe pvafanyiha référendum ya hezo wa Komori wahamba, ridja hata owaswili reuhe, rumie zila si wa Komori rahamba. Rifanye voti, Mwenyezi Mungu. O Mwenyezi Mungu pia, pvanu ndiye, pvanu wandru waduka benu ntsi ya kiislamu, nga msikiti ho mbali. Badi pvanu emana zalalo, pvanu ndapvo Mwenyezi Mungu yamba yakentsi. Eka Mwenyezi Mungu kadjaka handza Azali Assoumani kadjoka handzi, ya mundru dja harumwa daraja yi. Apvaha riwaswili daraja, rikana conférence ya Doha. Rikana conférence ya Maurice. Ya Maurice. Lelo ridja Azali hende Farantsa. Naam. Madhwamana wa kisiasa, wa kidaraja juu, na nde raisi wa Farantsa, wamreseve. Wamreseve, wa. Wende wa Azali hawambia uka, amunzi ntsinu yeuhe, na nyi nde mapartenaire wa handani. Wa ntsi yahatru. Ntsinu. Naam. Apvo sitso ntarudi rifanye mkontsi ula warate Maurice, warate Doha. Ridifanye mkontsi, haila siasa ne, ya jimla ne tria ili ntsi nulwa. Pvahe raisi wahe Farantsa amba uka, atsi, ami tayari ufanyishiha. Na ngamdjo ufanya Ulaya. Na mamdjo djanibu wo mkontsi uwo. Yapvo ngaridinda wendeni, apvo suala ho nganyi tayari. Pva ngasi tayari, ngasina maha 40. Apvo izo utayarifu wo henda ratsahe mabailleurs ne matajiri. Mfarantsa arikubali uka mtsende Maroc, mtsende Maurice, mtsende hule na mtsodja pvanu. Ndje mdami na ubu Azali djaribu wo mkontsi uwo. Udjoka uka décembre. Hata Azali yaombwa o Nations Unies harimwa ye discours yahe. Yapvo ngasi tayari. Yatsi lasi, ani Wakomori ngwao tayari. Ya udja ratsanganyihe, naam, riuzise o ujumuiya waheze daula pia, ne makungumanyo ntsi pia, na mrisaidie reuhe, bahi utayarifu wo sa ngo tayari. Bwana mudiri jimla, nungu hindrini uko wo uona Raisi Azali yafanya, ranu wasaya watsofanya. Hamwe développement ya ntsi ya Komori. Mimi ntsina hamba uka Azali yafanya ula kadjafanya. Naam. Mana ngarona uka mhuu we daula ngena hamu ne ntsi. Yo nde mana namba uka ntsina hamba uka wola afanya hindri ni we kadjafanya. Naam. Amdjwa mbe izo niwonao. Ezo wonao hindri? Izo niwonao uka pvapviri maraisi mendji. Hamwe ntsi yahatru inu. Azali yasoma na wasiwi. Rikana udziro wa ndzia, rikana udziro wa tourisme, rikana udziro wa unono, rikana udziro. Azali Assoumani izo afanya nde. Hasise l'hôpital El Maarouf pvontsi re onde ya nyumeni. Be tsi ufanya mahadjana. Sha mbe uke l'hôpital tsi ndeyi. Eshi nsikitisha onda, ola duka mbuka. Badi pvala hesisi juzi. No ngasina mezi karitsona ndrongoo, nge wakati Galawa yasisiwa. Kamdjazamba, nyi wa Komori. Naam. Epva ngaridjengao, hasisi harumwa barnamaji. Ndjadziani. Iza kadwa pvili, izo niwonao. Rika hunu rika utabiha. Mna ndzia rakana ye Moroni, nde mna ndzia la Magudju, yadunga pvala pvira pvolo pvole yahenda ni hadudja, ridja rindji harumwa embouteillage. Azali Assoumani, rapidement, mimi ntsundjia. Uka, pvala wala wafanya, uka hadjafanya. Badi pvala mndru kadutsaha izo. Sino apvo ngutsaho mani. Azali Assoumani hadjabuwa ze ndzia mbili za ndzia Oasis. Si djao? Ya namna iyo. Ewe Mkomori, mndru shukuria mwanadamu. Ngayo dja shukuria Mngu. Enga sina maraisi wangapvi, ze ndzia zila zilo pvala zisiuhao. Si djao? Namna iyo. Afanya mbapvi? Harudi hadja. Badi pvanu hotsaha rifanye ustaarabu wa weuha. Ngandzo rikena ze ndzia nkuu, na mwandze mtsandze, nde mana mbo kapvanyi wa Komori kamtsandze ntsinu. Reka e projet ya kafanye pare nde Mitsamihuli, ifanyiwa ni Sambi, ifanyiwa ni Ikililu, ifanyiwa ni Kobokobo, ifanyiwa ni dja, sha Mnyezi Mngu hadja hadja, hamba uka Azali hadja. Indzia yo ndzia. Si wa Komori katsandza rudjuzisa. Ah, ila projet ya mndru fulani. Epva nyi wa Komori kamtsuelewa. E pare ya Mitsamihuli apva. Ndiyo nde ila mbo route nationale. Naam. Apvo kesi fanyishiha mndru kadwamba, wetsa Azali. Inu ifanyisiwa ni, ifanyiwa ni Sambi. Inu ifanyiwa ni Ikililu. Pvanu kamwelunda ho. Ridja. Hawandisa, karidja kala mwenje. Abala groupe wakati hadja. Apva karitsina mwenje. Idjo mkini kayo problème technique. Si djao? Namna iyo. Aha. Sha mwenje ngaruhundrao, neka ukupeha. Wa permanent. Ngotsi ngo urudi uredjei. Amdjibu suala ho yanambia uka, Nuhambiyo ka zindru kwa Azali yambo ka ngandzo reuhe 2030, haonese mfano. Hayi sisi pvotsa l'hôpital El Maarouf, ne baki maha djana, shefo rikana hôpital ya za. Heli wona wanga sindziani, hamwe émergence ya 2030. Asise l'hôpital, handjia Galawa, hahentsi ze ndzia, hafanya omdji wa Moroni. Apvo 2030. Hama ndekeli yadjiruhusu wayi tsena kaza dhati. She iyo nakandza nambe, le date ya Azali ya kaza. Kana ulifanya ndaye she kanda, wenda, mino, tsi pia kandza kandjiha. She ka ritso, djo ndwangana, izo zindrwadji. Bahi ngamhambiyo ka, ngamina wo. Emba ankili hangu 2030, le date la kaziwa, ngaridjo waswili. Sha ngandzo ritsanganyise wa Komori sontsi pia. Usiku wa djana, raisi mzamani wa ntsi ya Farantsa, paro Jacques Chirac, roha duniani. Rikandza ri ureleze mbapvi, souvenir ndrini uloniyo, au ndo tsongeza utekeleza ye mara ya Komori, ya Jacques Chirac. O, e Farantsa, ondo warilela. Naam. E Farantsa ndo waribalia. Naam. E Farantsa ndo waridhulumu. Rawasiliwa. Yao makaulu mararu kaunga tsi kwandza rifanye émission. Naam. Na randze ritsandze Mfarantsa nde partenaire wahe daula ya Komori, ya maîtriser ntsi inu, rangu wakati ya atara waswili ya djaribu hashe siwa. Sha Maore. Sha Maore, ewa. Ashire. Chirac hafariki. Bon, ngapvo wadjo ndo wamba Mngu na mrehemu. Owatsi mrehemu. Sha hene silamu, hene mndru yafariki, mndru tsamba to ngamrehemu, nambe ka Mngu na rehemu Jacques Chirac. Sha Jacques Chirac hafanya zitrendwa zili, ziraru, zine. Ofunge daula inu ya Komori yahatru. Yapvo. Yo ntsina huirongoa apvaha. Yo débat idjo ka télévisé, ibaki, rikana Mitterrand, rikana Chirac, rikana apvaha ngasina Macron. Epvanu e Farantsa, woyi mndru hindri ni hosoni mwa e daula ya Komori. Apvo si madhwamana makadre wahe ntsi inu, ngaridjo dja rifanye zi analyse zo kaozo fanyiwa harumwa zi télévision, apva ndo tso omba Mngu si wa Komori. Ka Chirac harandza, hekeli ya djipviwa harandze. Naam. Tsi djau? Namna ya. Aha. Iyo ntsina undjia harumwa détail. D'accord. Ndo amba Chirac hafanya. Mitterrand hadja pvanu, ende président wa handani hadja ya waswili Moroni. Harandza. Ye harandza namnadje. Na pvale ntsi ya Farantsa, watsongeza karidje uhatalelwa. Iyo suala ndo djuzisa, iyo ngandzo rikentsi mpango, si madhwamana, si makadre, si mutaalamu. Epvanu si Komori, nda si ne Farantsa si dje. Na si dje. Eza rihundra avant l'indépendance dje, et après l'indépendance dje, iyo tsi hadisi ya udja udunuzise nudjibu apvaha, neka tsu udjibu, apvo hata rowa Komori, rowa staarabu, kwadjua mba Mwenyezi Mungu, yapvo ndjadjo subuti ndjibu suala wanu seyo, no tsi djibu ka ngaridjo kantsi, rihadisi, e namna hatru ne Farantsa ne Komori. Bwana mudiri jimla, ngaripvesheao marahaba mendji. Rika pvwadzima ndasi na Swalahdine Said Ahmed Cheikh. Swalahdine Said Ahmed Cheikh, wende mudiri jimla wahe utadjiri wahe ntsi yahatru. Marahaba mendji bwana directeur.